Konsernan Safe City Project, mo panse nou tou nou soke par sa revelasion ki gouvernman pou pey 400 milion de dolar, setadir konbien? 13 miliar de roupi, pou met bann kamera e ot soz. Mwa, mo'nn fer kanpagn avek MSM dernie eleksion. Kanpagn MSM, sete kwa? Kanpagn Lalians Lepep, sete kwa? Nou lalit kont enn leta polisie. Pa sa? Pa sa nou ti pe dir ki kart biometrik la, pou ena nou foto lor la, pou ena kamera, pou kapav kone sa pe fer kwa? Me se pa mem zafer ki pe fer la. Pa pe met bann kamera intelizan partou pou kone ki Morisien pe fer. Biensir, li pou ede lalit pou lekrim. Me de lot kote, eski nou kapav al reynion politik demin? Eski ou kapav al enn manifestasion? Eski ou kapav al kelkepar, ou kapav santi ou alez, an sasan ki bann djagnak pe kone exakteman tou seki ou pe fer? Si pa djagnak, enn lot premie minis, pa pou bon. Nou gagn drwa nou prive, a nou lavi prive. Nou gagn drwa, deza enn IO ekout tou telefonn, li dir non, pa vre. Enn SS ekout tou telefonn, li dir, ou kapav fer zot konfians? Depi 50 an, zame zot ekout telefonn dimoun, tou dimoun kone zot ekout tou telefonn dimoun. Donk, e ki zot pou fer? Donk, la posibilite dabi dan enn sistem koumsa, dan lame enn gouvernman morisien, li danzere. E li inakseptab. Li pir ki le proze kart didantite. Li boukou, boukou pir ki le proze kart didantite an se ki sazi de bann liberte individiel.